Jo, den Tournoi International Armand Diedert, haut mat engem ganz grousse Succès, wéi een hei hannendru gesäit. An hei op der Säit ass dann de Marc Diedert. An du kënns eis e bëssen eppes verzielen iwwert dësen Turnéier. Wéi ass en zustane komm? Wéi laang leeft e schonn? Majo, dat Ganzt huet ugefaange vrun 33 Joer, wëll vrun 34 Joer ass mäi Papp gestuerwen. Vrun 33 Joer sinn ech an de Comité komm an dunn ass och an deem Joer direkt den Tournoi Armand Diedert an d'Liewe geruff ginn. Am Ufank ass den Tournoi nach e bëssen an engem anere Modus gelaf. Dat heescht, mir haten pro Ekipp, dat heescht, déi hu mussen alleguerten déi eenzel Poussins, Minien, alles matbréngen. An dann ass da gekuckt ginn, wat fir e Veräin dee beschte Score hat. An do huet deen dann natierlech eng Coupe gewonnen. Hautzedaags, vue que dass jo net all Veräin méi alleguerten d'Ekippen huet, si mer higaangen an hu mer gesot, okay, komm mer maachen dat, dass mer pro Equipe, Poussin, Mini an esou weider fort, den Tournoi ausspille loossen. Mir hunn dat och dunn gemeet. Ok, am Ufank si mer och iwwer zwee Deeg gefuer, dono si mer nach iwwer een Dag gefuer an zum Schluss hu mer dann och gesot, ok, deen Tournoi huet fënnt esou grousse Succès, dass mer och gesot hunn, mer maachen doraus en Tournoi international, soudass mer och auslännesch Equippen agelueden hunn. An bei den auslänneschen Equippe kënnt dat och immens gutt un. Déi esouguer froe fir der ëmmer dat Joer dono kënnt erëm eng Kéier zeréckzekommen. Also ech géif soen, e ganz grousse Succès. Voilà, an da kucke mer elo nach weider ze maachen. Et gëtt nach vill ze dinn hei. An dann d'nächst Editioun, déi kënnt bestëmmt. Mat Sécherheet kënnt déi nächst Editioun, well et si schonn e ganze Koup Ekippen, déi sech schonn quasi emol ugemellt hunn an déi och wëlle kommen. Nämlech dëst Joer och schonn. Leider hu mer mussen Ekippen ofsoen, wëll den Tournoi esou e grousse Succès ass, mee mat Sécherheet kënnt do den eng Editioun. Jo Claudine, haut eng super Kuliss mam Tournoi, internationalen Tournoi Didert. An ech menge mir als Veräin, mir hunn e besonnesche Poids op d'Jugendaarbecht gesat an dat ass haut natierlech eng enorm Saach. Jo, ech menge mir probéieren elo an der Lescht effektiv haaptsächlech vun der Basis hier méi Leit ze kréien, fir einfach déi berühmt Pyramid ze kréien, dat heescht ganz vill Kanner ënnen, fir dann herno déi Bescht nach mat no uewen ze kréien. Mee d'Iddi ass einfach och all de Kanner d'Méiglechkeet ze ginn, Sport ze maachen, dat se Spaass hunn, mee dat se awer och wëssen, Voilà, datt et, datt ee muss schaffe fir virun ze kommen an datt dat dann och, wann ee laang schafft, datt dat dann och iergendwann eng Kéier belount gëtt. An hei war bestëmmt op dësem Jungenturnéier, dee elo schonn immens laang leeft, ware bestëmmt och Spiller, déi elo op engem Top-Niveau spillen. Jo, ech mengen, wann een schonn laang weess, Leit wéi de Malcolm Krabs oder och soss Spiller, de Ben Kovac, déi hu schonn hei um Tournoi gespillt an déi erzielen haut nach heiansdo mol dervun, datt dat am Fong ëmmer e flotten Tournoi fir si war an si hunn am Fong Ganz gutt Erënnerungen dorunner. Voilà, an elo maache mer, wéi ee gesäit, hei schrecklech vill Leit. Elo maache mer dann d'Remise des Coupes an dann hoffe mer, dass se all d'nächst Joer erëmkommen. Jo, ech muss och soen, also et war wierklech flott an och all d'Ekippen hu sech immens gutt druginn an et war och immens disziplinéiert. Also et war wierklech flotten Tournoi. An der Nummer 3 Walfer.